Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, yog ntev ntev kawg nkaus li lawm tsis tau los teb tsoom phooj ywg sawv daws na. Uas hnub no ces zoo siab thiab yuav los muab daim clip video no teb rau tsoom phooj ywg sawv daws uas tuaj sau ntawv tuaj nug noog na. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov tseem qhuav lub tub kawm los tseem qhuav pib ua cartoon 3D na yom. Uas muaj lub zeem muag nyiam mus ua cartoon 3D tias yuav mus ua lub program los lub software twg nws thiaj support rau yus cov plugin, yus cov uas nim no khoom siv uas yuav mus download los no na. Mas kuv qhia ncaj qha thiab qhia tseeb meej rau tsoom phooj ywg sawv daws na. Tshwj xeeb yog cov sau sau ntawv tuaj thiab cov tub ntxhais hluas tseem qhuav pib kawm na, leej twg tseem qhuav pib kawm 3D es cia mus download tej program dog dig tom Google los na yom, ces cov ntawd yuav ua rau nej siv tsis tau ib co plugin los yog tias tsis support rau nej cov nim no prop los yog cov ntoo lauj, los yog cov plaub hau tej na, los yog cov motion. Ces hnub no kuv thiaj li muab daim clip video no qhia rau peb hais tias lub program uas nej yuav tsim nyog nqis rau nej lub com mas nws yuav tsum yog cov nim no program uas iClone thiab lub CC na. Lub iClone no mas lub 7.9 nce na, 7.9, 91, 92, 93 nce no na, mus rau lub CC Character Creator 3.4 mus rau 44 no. Mas cov no mas nws support no, lwm lub mas nws kuj zoo yam tias qee npas nws tawm trial no rau no ces koj mus ces nws tsis support ib co plugin rau yus. Piv txwv tias yog uas koj siv na, piv txwv yom, piv txwv tias koj siv li no no ces cov no ces cov plaub hau na, ces yog cov trial no na yom, cov trial uas cov uas lawv muab yus siv free no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Uas cov lawv muab yus siv free no ces nws zoo li no na, kuv qhia no rau nej tsoom phooj ywg sawv daws. Nej mus rau cov uas no hair, character hair yom. Mus rau uas qhov no na, tus no nyob rau qhov no ces kuv yuav mus muab qhov uas plaub hau na, plaub hau nyob rau qhov no yom. Cov no kuv tsis tau nqis resource pack rau na. Kuv lub com muaj ntsis qeeb ces kuv tsis nqis rau ces nws tawm qhov free free no mas yog nej mus install nej lub program tas nws tawm qhov free free no mas tsuas cov resource pack nej tsis tau nqis rau no ces nej yuav tsum phaj nyaj nyam nqis kom tas rau nej thiaj tau coj mus siv na, tsoom phooj ywg na. Npaj no mus rau qhov no na, mus rau motion yom, nkag qhov no ces mus rau motion, custom yom, motion, rau motion rau no na, nws muaj cov motion uas yus download los cov motion no, cov motion tsav tsav tsheb kuv muab tso tso kuv tus Facebook na. Cov no mas nws support rau cov motion no no na. Piv txwv tias koj muab ib qho motion coj los ua piv txwv rau qhov no na tsoom phooj ywg. Qhov tseem ntsuab ntsuab nws new no mas nws tseem yog qhov motion tshiab tshiab yus tsis tau. Qhov no qhov nws tig tig kauj na. Ok, ces qhov no ces yog qhov uas nws qhib qhov rooj tsheb no yom, yog los txog qhov no qhib qhov rooj tsheb. Qhib qhov rooj tsheb os tsoom phooj ywg. Piv txwv qhov no, muab qhov no tshem tawm tso na. Remove object yom, rau object animation. Koj ntsia koj tso tsoom phooj ywg. Ne qhib qhov rooj nce saum tsheb ne, no tsav tsheb mus no. Cov no mas yog koj mus siv rau cov iClone nws yog pev trial version mas nws muaj watermark los yog muaj logo nyob rau hauv no na. Ces ua rau koj cov lub project ntawd nws tsis zoo na, muab hais los nws tsis zoo ne. No mas nws support na tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg xav tau lub program no sau ntawv tuaj na. Tus nqi nws tsis ua tsis kim na, pheej yig faib faib rau peb siv xwb na, lub no zoo heev lub no na. Neb nam rau tsoom phooj ywg sawv daws cov tseem qhuav pib kawm los cov twb muaj iClone lawm mus siv cov no thiaj tsim nyog nej siv os. Ces npaj no nej mus siv rau cov uas plaub hau yom, cov plaub hau kuv kuj muab cia rau hauv no thiab. Nyob rau qhov hair yom, rau qhov no seb puas pom qhov hair. Avatar body yom, hair nyob no yom, yog hair group, mus rau hair group na, mus rau hair. Ok, mus rau hair builder na. Ne, muaj cov no yom, puas yog tsoom phooj ywg? Koj xav tau tus phab ej no xoov plaub hau tshiab no. Yog koj mus siv uas lwm lub program mas thaum koj tso xoov plaub hau rau hauv no tsoom phooj ywg sawv daws, mas nws yuav tawm lub watermark rau koj na. Nws tawm lub watermark rau koj. Tab sis lub no mas lub program no nws zoo os, nws tsis muaj li na. Nws cov program, nws cov plugin, cov plop, cov he los nws yeej tsis xaiv li os. Nws nruab kiag nruab kiag rau xwb na. Ne, li no na tsoom phooj ywg na. Ok, tso nej saib me ntsis qhov no yom. Qhov no qhov thaum nws tsav tsheb os. Yog nruab rau tsheb cav ces nws work zoo heev no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces cov no ces yog cov plaub hau na tsoom phooj ywg na, cov plaub hau uas nyob rau tom Hair Builder na. Cov no mas thiaj yog cov yuav coj los siv tau rau lub program. Ho cov motion puas tab no ces yog cov motion uas kuv hais rau nej no na. Cov motion no mas nws yog uas cov motion uas siv rau qee lub program nws xaiv os, nws muaj watermark os na. Nej mus siv rau lub yim mas muaj watermark os, tab sis nej yuav tau mus keb qhais no. Nej tau mus keb qhais mas thiaj li tau, ho yog tias nej cia yuav no ces qee npam ces nws muaj watermark rau nej ces nej siv tsis tau na. Qhov no nej nam rau tsoom phooj ywg sawv daws uas cov mws mawj na. Qhov no yog qhov nws qhib kiag qhov rooj na. Ces lub program no ces yog lub program iClone 7.9 no, lub no mas thiaj yog lub zoo tshaj plaws, support ntawm version 7.9 ces tsis noj nws lub no li os tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces yog tias leej twg tsis muaj los sau ntawv tuaj na, mam sib tham, mam sib faib na. Tsis tas li ntawd twb tseem muaj motion, muaj ntau yam, muaj prop, muaj xyoob muaj ntoo, muaj vaj muaj tsev, muaj khaub ncaws Hmoob, xov Hmoob, riam phom, txhua tsav txhua yam rau tsoom phooj ywg tau coj mus npe coj mus siv rau hauv nej cov scene los nej rau nej cov movie kom xam dim kom nws tsim nyog thiab kom nws xom ceem tuaj. Ces kuv los teb no rau tsoom phooj ywg sawv daws xwb, yog leej twg pom daim clip no lawm no ces ho mus sim seb koj lub iClone na nws puas work li yam lub no, los yog tias nws tseem ua hauj lwm zoo tshaj no thiab no ces kuj comment tuaj na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces sib ntsib li no xwb, vam thiab cia siab tias daim clip no yuav pab tau tsoom phooj ywg sawv daws uas cov sau sau ntawv tuaj thiab cov mws mawj los cov tub kawm tshiab tshiab uas tseem sau sau ntawv tuaj tseem nyuam qhuav yuav pib kawm no. Es sib ntsib li no xwb na tsoom phooj ywg na, sawv daws nyob zoo.